Ramé teungku awak Yahudi jameun itamong Islam kan gara-gara geuprang ni. Tapi gara-gara dikalon gaséh sayang Rasulullah. Karena tadeungoe sejarah jih, sidroe Yahudi tuha dan buta nyang geusuleueng ruti lé Rasulullah bak salah satu sudut kota Madinah, ka meubuleuen-buleuen, bahkan ka meuthon Nabi jak peuam ruti keu Yahudi tuha nyan tieb beungoh. Iya, i Nabi neujak jok ruti keu jih lé Yahudi uroe-uroe malam sigohlom teungoh ni. Nyang ka trok Rasulullah, neucok ruti sikrek lé Rasulullah, meunyoe teukeudi hana ruti, hana bak droeneuh, neujak mita lé Rasulullah, beuna sikrek ruti. I Nabi galak droe geuh. Nyan ibuet Yahudi nyan geupeugah, geutuléh lam kitab, dia itu tiap hari bercakap keji untuk Rasulullah. Dia dah dengar bak gob lom. Itu gede baba nyan. Muhammad paléh. Muhammad nyan ureueng pungo. Ai beungoh geutanyoe, ai beungoh nèk geutanyoe. Ha. Jih nyan si pulan, jih nyan pulen. I Nabi neucok ruti neupeugah, neukheun Rasulullah, "Brat paléh Muhammad, upah brat." Ha? Sampai ngon wafeuet geuh Rasulullah, mantong. Siuroe sigohlom wafeuet Nabi, Nabi mantong neujak peuam ruti keu Yahudi nyan. Yahudi nyan iteunak Nabi dari beungoh sampai beungoh lom. I Nabi jak bri ruti sabe-sabe. Pakon neuamalkan perintah Allah, "Ahsin ila man asauka." Ada orang berbuat jahat kepadamu, maka berikan kebaikanmu kepada dia. Até tanyoe meunan. Idroen cupo meuseu lakoe droen icok lé gob. Nyan neutem nyang meusyara ngon madu neuh. Ha, cara. Padahai kon lakoe droen icok, lakoe droen jih. Sabab ureueng agam nyan jeuet geumeukawen peuet boh. Ha, tanyoe ureueng inong saboh sagai lakoe. Ureueng agam jeuet peuet boh peurumoh. Nyoe kon kuyue meukawen laén, bang. Neupeutimang nyang kana mantong ilèe. Meuh, meujuta seumayang. Neupeuglah meuh peurumoh awai lé. Ha, nyoe meunan nyoe bah. Ha, bèk neubikin teuk ka kudong rot ureueng nyoe kon. Ha, tanyoe nyang peureulèe keubaikan, nyang peureulèe keuseulamatan. Óh watèe Nabi ka hana lé, deuk Yahudi nyan. Neutanyong lé Abu Bakar bak Aisyah, bak peurumoh Rasulullah, aneuk neu Abu Bakar. Gobnyan ka khalifah. Nyak, nyoe bahasa tanyoe, nyak. Meunurot droe keukalon, lôn seulama nyoe lôn peubuet buet nyang neuyue lé Rasulullah. Meunurot gata ngieng, na nyang tinggai mantong nyang gohlom lôn peubuet? Geujaweueb lé Aisyah, "Wahai ayah nyang mulia, nyang lôn kalon droeneuh uroe malam, ubena buet nyang neupeubuet lé Rasulullah, droen ka abéh neupeubuet bandum. Ubena buet nyang neupeubuet lé Nabi, droeneuh ka abéh neupeubuet, wahai ayah. Tapi na saboh ayah nyang gohlom droeneuh peubuet." Peue? Jak bi ruti keu Yahudi bak sagoe keudè jih. Yahudi peue neutanyong lé Abu Bakar? Na Yahudi buta sidroe bak sagoe jih. Rasulullah neuwoe seumeujid, lheueh bèrèh-bèrèh, neucok ruti, neujak bi khanduri keu Yahudi nyang na bak sagoe keudè. Kiban cara lôn turi Yahudi nyan, neungieng laju Yahudi nyang teunak-teunak Rasulullah, nyan keuh keu Yahudi nyan jak bi khanduri. Icah Abu Bakar. Berarti iteunak Rasulullah, Rasulullah geubri ruti. Ya. Abu Bakar geuneuk teh. Geuneuk ngieng. Man ék geusaba. Nyang kalon-kalon hana masalah teupeu, Rasulullah nyan beusakét geujak keunan nyoe. Na beudôh Abu Bakar teungoh meugeujak teuh, jak mé ruti. Geupéh ruti lé Abu Bakar. Neutanyong bak Siti Khadijah, bak Siti Aisyah, "Kiban cara neubi ruti bèk salah treuk?" Geuneuk jak teh lé Abu Bakar. Neupiké ilèe beuhalôh, sabab Yahudi nyan hana lé igoe. Ha, buet meunyo iteumeunak roh mantong. Igoe hana lé. Tapi meunyo buet teunak ureueng, roh meukalkalah kubra. Meunyo ikheun aléh, ha? Dipoh cukôp baréh u, maté kaf nyan até diulang meukalkalah. Bèk ulang ilôn teuka neupeugah lôn teumeunak. Nyan ban paséh bak teumeunan. Beudah Abu Bakar neujak. Neukira lé Abu Bakar nyoe ka bèrèh. Neukalon wéh Abu Bakar geuteumé Yahudi tuha sidroe buta, ka meukeuluthueh hana soe peureumeun aneuk itan sapeue han. Ya ikalon, geukalon Rasulullah nyang tinggai meupèp-pèp geujak treuk. Neucok ruti lé Abu Bakar, geupeuduek bak idông. Ihah. Ho keu lawét nyoe hana deuh-deuh. Itanyong lé Yahudi nyan. Na buet. Ah, kupike ho keu. Ka lhèe uroe hana kupajoh sapeue. Pakon? Hana soe jok. Nyoe ka trok. Hai tu bacut-bacut tahu. Hana idong beda, Yahudi agak klo-klo alam. Ka tuha. Neupeuam treuk ruti lé Abu Bakar, watèe neupeuam, ka jiteupeue lé Yahudi nyan nyoe kon ureueng biasa. Sabab até teuga itu meunan harôh gata bacut. Bungéh. Meunyoe geutanyoe pingan-pingan tapeue ateueh muka. Abu Bakar neusaba. Itanyong lé Yahudi nyan, "Nyoe soe ilèe?" "Lôn." "Kon soe lôn?" "Muhammad." "Muhammad dak?" "Hai Muhammad nyang ka teunak ikah." "Berarti nyang kuteunak-teunak ilôn lawét nyoe Muhammad?" "Muhammad." "Man biasa hana gata lagèe nyoe apa?" "Lôn kon Muhammad." "Soe sidroe keuh?" "Sahabat Muhammad." "Muhammad hôi!" "Ka meuninggai." "Pakon meuninggai?" Nyang geutanyoe kon takheun gara-gara ka teunak-teunak ikah. Ma Abu Bakar hana geukheun. Iklik nyoe meunyeusal. Jok droe bak Abu Bakar, yue mé bak kuburan Nabi. Trok bak kuburan Nabi dilakèe meu'ah Yahudi nyan jiklik ubé raya. Alhamdulillah, dalam sejarah Yahudi nyoe itamong dalam iman. Neupeusyahadat lé Abu Bakar, abéh jimeusyahadat jih meuninggai. Nyang taneuk peugah sosialnya Rasulullah nyang luar biasa. Islam nyoe han bangkét Teungku meugadôh tameudawa. Leubeh-leubeh lagèe neupeugah lé Pak PJ bunoe. Nyoe tanyoe ka keuneuk piléh peumimpin, piléh peumimpin nyan Teungku kon piléh pura-pura. Leubeh brat tanggong jaweueb tapiléh peumimpin ngon tapiléh peurumoh. Leubeh hék bak tapiléh peumimpin ngon tapiléh linto barô. Sidroe aneuk muda jak mita dara barô, sidroe ureueng dara jak mita linto barô. Meunyoe jameun-jameun Teungku na seulangké, uroe nyoe ikheun tim sèk. Taturi dara barô ngon taturi linto barô meunurot seulangké. Meunyoe seulangké kuat teumeunak, nyan linto barô awak peurunoe jih teumeunak. Meunyoe seulangké hana jiseumayang, linto barô hana jiseumayang cit. Kareuna nyan ka jeuet keu lumrah keuhidupan. Meunyoe bahasa laén meunoe lah, lakèe meu'ah meurayeuk that. Na ureueng keureuja bengke, aneuk muda keureuja bengke, iji ka galak dara barô. Nyan seulangké nan teusoe jak toke.